MBK One TV, channelnya edukasi. Jumpa lagi dengan Kak Acun, ditemani dengan adik kita yang cantik, Sulfiana dan Amna. Ini ada seekor gajah naik perahu. Ini mau bocor ini, tolong. Ya bagus sekali ya, kita mau suruh tuh lagi. Satu lagi ini di Amna, ayo tempel lagi tuh perahunya. Hore, gajah. Selanjutnya ini ada seekor harimau juga naik perahu. Ini perahunya juga bocor. Ini ada Sulfiana. Ini tolong dibantu. Ini ya, perahunya mau bocor. Hore, bagus sekali. Ada Amna, hore. Sekarang Kak Acun yang terakhir menutup perahu itu. Hore, kegirangan. Ini ada lagi singa. Ini juga naik perahu ini. Perahunya juga bocor ini di tengah laut. Tolong dibantuin. Kapalnya bocor. Ada Sulfiana. Tolong dibantu ya. Oke, terima kasih tuh. Bagus sekali. Sekarang ada Amna. Bagus sekali tuh. Mau suruh tutup airnya. Sekarang Kak Acun. Hore, gembira sekali tuh singanya. Ini ada seekor kijang juga naik perahu. Ini ada Sulfiana dan ada Amna. Tolong itu dibantu lagi tuh, perahunya bocor. Ada Sulfiana, tolong itu ditutup perahunya. Hore, udah mau surut lagi tuh. Sekarang ada Amna. Hore, bagus banget. Sekarang Kak Acun yang nutup. Hore, tuh gembira sekali. Terima kasih. Oke, jangan lupa ya subscribe, like, dan share-nya. Dadah.